Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 18 Me. Nou konmans avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, i annan nouvo sant kominoter e biro ladministrasyon Perseverance ki ekspekte konplete an Out. Minis pour Gouvernman Lokal e Zil Pros in al vizit sa batiman pour vwar progre dan travay konstriksyon. Departman Lagrikiltir in konmans konsilte bann fermye lo son plan pour amelyor sekter lagrikiltir dan pei. Bann zofisye konservasyon pe ganny plis konpetans dan zot travay konservasyon bann landrwa maren proteze dan pei atraver en formasyon ki Lotorite Park e Zarden Sesel, SPGA, in organize. Touzour dan bilten tanto, i annan en zofisye servis prizon ki'n eksplik komisyon lanket lo sa lensidan ki ti arive 2 an pase kot prizon Montagne Posée, ki en prizonnyen ti dir li letan i ti vwar mark brile lo son lekor. Biro Mer Lavil ansanm avek LWMA in organiz en dezyenm aktivite plant pye dibwa pour komemor 50 an lendepandans pei. Nou aprezan lo bann detay sa bilten. Zabitan Perseverance 1 ek 2 pou ganny zot nouvo sant kominoter e biro ladministrasyon distrik ver Out sa lannen. Ozordi, Minis pour Gouvernman Lokal e Zil Pros, Evelyn Rose, in al vizit sa batiman ki ankor pe konstri. Zis pour note ki Perseverance napa en sant kominoter e servis biro ladministrasyon distrik pe fer apartir en lakaz. Nouvo sant kominoter e biro ladministrasyon Perseverance 1 ek 2 i sitye lo kote gos semen an alan ver Anse Etoile, par devan biro Airtel. Sa batiman ti konmans konstri an Mars 2025. In annan en pe retar ler proze ti fek konmanse, par egzanp, pour ganny blan d'Espagne e osi pour ganny serten materyo ki ti'n enporte, e sa ti ganny retar pour rezon lager an Mwayen Oryan. Minis pour Gouvernman Lokal e Zil Pros, Evelyn Rose, in vizit sa batiman ozordi pour vwar progre ki'n annan. Sa batiman de letaz pe konstri par kontrakter Queen John International e pe kout pros 13 milyon roupi. I kouver en siperfisi 600 met kare, bout devan pour sant kominoter e bout deryer i pour biro ladministrasyon distrik. Pour le moman, sa ki enportan pour nou, se ki DAs i sorti dan sa bann lakaz kot zot ete. I pa neseserman konvenab e dan limedya, provide zot avek en landrwa ki pli konvenab i enportan, me toudmenm sa landrwa i ase gran e modern pour kapab deservi toulede DAs. Bann servis ki pou disponib enn fwa ki konstriksyon i terminen ver Out i enkli servis sosyal, osi byen ki en bibliyotek. Minister Gouvernman Lokal avek Zil Pros i deza annan plan pour konstri oubyen fer renovasyon lo sant kominoter dan senk lezot distrik. Reentrodiksyon en lazans pour lagrikiltir, enn pour biosekirite, i form parti plan pour amelyor sekter lagrikiltir dan pei e ogmant prodiksyon lokal. Se Minis responsab pour Lagrikiltir, Wallace Cosgrow, ki'n fer sa lanons dan en rankont ki'n fer avek bann fermye lo La Digue Sanmdi. Sa rankont i premye dan en seri ki i pe fer avek bann fermye pour zisteman koz lo plan son minister pour sekter lagrikiltir. Mankman delo i reste en konsern pour bann fermye lo La Digue. E zisteman, dan zefor pour amelyor akse avek delo, sirtou pandan letan sek, gouvernman Lenn, atraver International Solar Alliance, in donn Sesel en laponp delo ki mars avek lenerzi soley. Sa laponp in ganny mete lo en laferm Grand Anse. Minis responsab pour Lagrikiltir, Wallace Cosgrow, in fer resorti ki sa laponp i en legzanp bann nouvo teknolozi ki egziste dan sekter lagrikiltir. I en teknolozi kot i fasilit, par egzanp, dan bann remote areas, bann landrwa kot i en pe izole, kot i difisil pour anmenn kouran, fermye kapab ganny delo, ponp delo dan bann landrwa kot delo i egziste, e pour zot kapab aroz zot laferm. I bann lavansman ki annan dan sekter lagrikiltir partou dan lemonn. E nou, nou bezwen adopte sa bann teknolozi. E nou a gete konbyen nou kapab replik sa bann lezot landrwa pour fasilit sekter agrikol, but at the same time pour montre ki pour dir i annan bann inovasyon ki nou kapab fer pour amelyor prodiksyon, pour amelyor lavi fermye. Zisteman, servi plis teknolozi i form parti plan Departman Lagrikiltir pour ogmant prodiksyon lokal dan pei. En lot laspe plan sa departman i enkli reentrodiksyon en lazans pour lagrikiltir e enn pour biosekirite. Minis Cosgrow in dir ki zot pe deza travay lo lalwa sa de lazans, la ki zot in ganny laprouvasyon avek Konsey Minis. Seychelles Agricultural Development Agency, son focus pour servis ver sekter lagrikiltir, ver fermye, devlopman sa sekter. Lazans biosekirite, si nou pa mentenir nou nivo biosekirite Sesel, nou riske krwar nou dan bokou difikilte. Sirtou par egzanp, pour lemoman la, nou annan kantite bann pes ki'n antre dan pei, ki donn en pake problenm, parey fruit fly. Me nou bezwen fer sir ki nou mentenir nou nivo biosekirite, ki swa deor, nou fer sir nou fer bann analiz avan keksoz i antre, lo border, kot keksoz i antre, nou bezwen fer sir nou strik, nou veye. So, sa de lazans i prensipalman pour donn sa servis ki sekter agrikol i bezwen. Minister i ava focus lo bann polisi, i ava focus lo bann stratezi, me servis, fermye pe demann servis li. Fermye i anvi bouze e nou bezwen rod en fason konman nou fer bouze. Bann fermye lo La Digue i premye group pour konn plis lo plan ki sa departman i annan pour amelyor sekter lagrikiltir. Minis Cosgrow in fer resorti ki sa rankont i premye dan en seri ki i pe fer, kot bann fermye pou osi ganny loportinite pour koz lo bann defi ki zot fer fas avek. Fermye in koz ek nou, par egzanp, lo bann issue delo isi La Digue, market, par egzanp, posibilite, par egzanp, pour fer livestock. Akoz, par egzanp, lo Mahé, lo Praslin, nou annan sa ki nou apel bann dedicated livestock zone. Me lo La Digue, nou napa agroforestry, par egzanp. Nou napa lo La Digue, nou pa'n zanmen devlop li. E la nou kapab sey gete ki mannyer nou kapab ouver bann lezot loportinite, akoz petet i annan landrwa lo La Digue, me selman nou pa'n zanmen vreman rod sa bann landrwa pour kapab donn debousman fermye. Zot in welcome osi, par egzanp, teknolozi dan lagrikiltir, e zot pe mazinen petet ki mannyer minister i kapab, lazans petet ki pou vini, i kapab fasilit sa lentrodiksyon teknolozi ver sekter lagrikiltir. E mwan, mon komitman avek zot se ki tou teknolozi ki nou kapab gannyen, nou pou pas avek zot, nou pou kree en seksyon dan sa lazans lagrikiltir pour ki kapab annan en transfer teknolozi avek sekter lagrikiltir, avek bann fermye, bann teknolozi ki'n fini ganny teste, ki'n fini ganny proven e ki lezot parti lemonn pe servi. An tou, i annan 16 fermye lo La Digue. Chairman Lasosyasyon Fermye lo sa zil, Roger Morel, ki'n dan sa biznes pour anviron 40 an, in fer resorti ki in apresye sa ki'n ganny diskite dan sa rankont. Mon napa en gran laferm. Mon annan en pe crop, mon plant en pe, i plito melanze konmsi. Mon plant en pe tou, mon annan zannimo, mon annan bef, mon annan koson, mon annan poul, mon annan mayok, mon annan en pe tou, mon melanze konmsi, konpran? Legim osi tou. Defi se delo, delo, parey La Digue konnen, delo, letan lasesres delo, epi sa kou transportasyon pour al aste legren, manze zannimo. Konnen i annan sa kou transportasyon avek delo. Sa bann koze ki minis in koz avek nou, i bous nou en pe, konnen, donn nou en pe plis moral, konmsi pour nou kapab fer sa ki dan nou lespri, ki nou anvi akonpli. Touzour kot i konsern amelyor sekter lagrikiltir, Minis Cosgrow in osi azoute ki son minister pe al revwar bann progranm Lenstiti pour Lagrikiltir e Ortikiltir, SIA, pour asire ki bann topik i kouver bann defi ki pei pe fer fas avek an se moman. Pour ede ranforsi konservasyon landrwa maren proteze e resours losean pei lo en nivo enternasyonal, Lotorite Park e Zarden Sesel, SPGA, in lans en progranm formasyon sa semenn. Sa formasyon i anmenn ansanm bann partner kle dan konservasyon, kot zot pe aprann ki mannyer pour travay pli byen ansanm dan bann zefor konservasyon lamarin. Se bann reprezantan Wild Aid Marine Programme, en lorganizasyon enternasyonal ki siport bann linisyativ konservasyon losean ek proteksyon lamarin atraver lemonn, ki pe diriz sa formasyon. Ozordi i mark lansman progranm formasyon pour bann zofisye dan konservasyon ki Lotorite Park ek Zarden Sesel, SPGA, in organize. Sa i pour zot kapab ganny plis konpetans dan zot travay e amelyor zot kapasite pour protez bann landrwa lamarin proteze dan pei. Sa formasyon pe anmenn ansanm bann zofisye e reprezantan sorti Sosyete Konservasyon Zil, SIF, Lotorite Lapes, Sosyete Konservasyon Lamarin Sesel e Departman Lekonomi Ble, parmi lezot ki pe partisipe. Se Wild Aid, en lorganizasyon enternasyonal ki siport bann linisyativ konservasyon losean ek proteksyon lamarin atraver lemonn, ki pe diriz sa formasyon. WildAid's marine program focuses on a very specific challenge. How do we help protected areas and coastal fisheries move from conservation commitments on paper to effective compliance and enforcement in practice? Around the world, countries are creating marine protected areas, strengthening fisheries rules, and making ambitious conservation commitments. But the successes of these commitments depend on implementation. It depends on whether the rules are understood. This is where WildAid tries to contribute. Our goal is to help partners strengthen systems that they can manage, adapt, and sustain independently over time. Apard ki lenformasyon, WildAid pe osi organiz bann legzersis pratik dan bann domenn tel ki zestyon levidans, sirveyans e kontrol teknik. Sef Egzekitif SPGA, Alan Cedras, i dir en progranm parey i enportan pour met an plas bann mezir pour proteksyon lamarin ki efektiv e lo en standar enternasyonal. Nou ti anvi fer en training ki en pti pe pli hands-on, practical. So, apre nou'n fer en call for proposal, nou'n idantifye WildAid ki'n vin kot nou, e zot in donn nou bann best offer pour nou kapab fer sa training akoz zot leksperyans, kapasite. E sanmenm sa ki nou anvi pour fer, se pour dir enforcement Sesel i vin lo en nivo ki standar enternasyonal, me osi fer nou bann staff osi tou ariv lo sa nivo ki zot kapab fer zot bann enforcement de fason profesyonnel, ki annan pour fer avek marine protection. Sanmenm sa ki nou'n fer isi pour dir sa training ganny fer. Kapasite pour fer isi pour dir zot enterpret lalwa dan en fason korek, zot servi lalwa dan en fason korekteman, e osi tou servi bann zouti ki donn nou anba sa lalwa pour nou kapab fer pli byen nou travay. Me i pa zis sa. Beyond lalwa, se konnen ki mannyer ou pe fer, kan ou pe fer, kwa ki ou pe fer, e dan ki fason ou pou fer li dan en fason ki pou kapab osi tou travay kolaborasyon avek bann stakeholders, kominote, boat operators, tourism industry, se sa ki nou lenportans Sesel. Parey nou dir, conservation i pa zis SPGA, i tou dimoun, Seselwa an antye. Sa progranm pe ale ziska Vandredi sa semenn, e Msye Cedras i dir SPGA pou kontinyen amelyor kapasite zot bann partner dan bann formasyon an lavenir. 16 an, Marie-Antoinette Lepaty in bomaten donn son temwannyaz devan sa komisyon lanket sa lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée le 5 e 6 Desanm 2024. 16 an Lepaty ti eksplike ki i ti vwar e ki i ti fer letan i ti vin travay le 6 Desanm bomaten. Mon demann li, be akoz ou pe mars koumsa? I dir mwan, bannla in bril li. I dir mwan, bannla in bril li ek delo so. Bannla in bril li. He said that they burned him with hot water. Prezan mon demann li, konmsi dan mon konteks, mon dir li, Mario, eski en dimoun i kapab bril ou, zis i bril ou koumsa menm? I dir mwan, 16 an. I dir mwan, nou ti bwi delo anler pour nou vid lo bannla anba. I dir, prezan i ti pe bwi lot, letan i ti pe bwi lot, bannla in fini ariv anler kot zot. I dir, enn ti dir ek zot koumsa, sa delo ki bril nou, ki zot in bril nou avek la, sa mon bril zot avek. In what state was he? In deplise. So deryer in deplise. Prezan mon dir li, be, mon al kot dokter, konmsi mon dir li, be kot ou pe ale la? I dir mwan, pe al kot dokter. Prezan mon dir sa Nepale, pa personn, mon dir li ouver, les li ale, akoz zot pe al kot dokter, i pa lwen la, kot Gate 13 i ete. Letan mon pe antre anndan dan mail block prezan, de kote koumsa, i annan larme, bann larme la. Apre, mon war bann manrmay ki'n debout lanmen lo miray. Zot ti lanmen lo miray, apre i annan en pe ti pe azenou. Prezan mon mont ankor, konmsi mon pe monte ankor. E i annan en solda ki ti kriy mwan. I dir mwan koumsa, Serzan, vini. I dir mwan, i annan inmate la, i pa bouze. Did you go and see the person who was... Wi, mon ti ale. Yes, I went to see that person. Mon ti ale. Letan mon ale, prezan mon get li, son matla in mouye, li osi in mouye, i pe tranble. Prezan mon dir li, ki ou gannyen? I dir mwan koumsa, i pa kapab leve. Prezan mon get li, mon dir ek li koumsa, be, lev en kote ou lanmen, i leve. Mon dir li, lev en kote ou lipye, i leve. Prezan mon dir li, be, ou kapab marse, savedir leve. Prezan mon debout, mon debout, mon gete. Prezan mon ti war en landrwa ki ti'n lock. Prezan enn sa gard i dir i pou kase. Letan i ti kase, prezan mon ti antre, mon ti gete, mon ti war, ti en kantite keksoz. Prezan mon ti koule, mon ti get anba en tapye, ti annan tapye ki ti'n kouver, mon get anba la, mon ti war trwa boutey baka. Enn ti'n, konmsi mon kapab dir, enn ti'n pare, enn ti fek fer, enn ti'n pare, enn ti pe pare, apre lot ki ti'n pare. They had to break the door. Is it a cell or? I en pti, zot sel i la li, me sa en pti bout apar ki zot in kasyet tou zot bann zafer. Lot kote, konmsi in fini sa bout, apre mon get lot kote, mon war parey en brik. Mon get sa brik, prezan mon pran en baton, pa dan sa brik, letan mon ouver li, i parey en soz kare, konmsi en brik, zot in aranze byen. Prezan mon pran en baton, ti annan ta makadanm. En ta makadanm ladan. Prezan mon pran en baton, mon pas, pas, pas ladan, mon santi en keksoz ki red, mon ti tir de telefonn. Apre mon kontinyen fouye, me ti annan bann kouto, ti annan bann zouti ki zot aranze zot menm, ek dibwa, met en klou ladan. Non, ou'n vwar okenn parmi sa bann zofisye militer oubyen lezot zofisye pe komet agresyon lo bann sa? How big is the, is there a big problem of contraband coming into the prison? At that time, not now, at that time. Was there a problem of contraband? Yes. You said that contraband was being carried inside the prison, and, you know, you had discussed about it, that there were contrabands that came inside the prison, there were people that were caught, yeah? They were caught and they were brought to justice. Yes? Wi. And they were called to, you know, asked to explain, and obviously they were in the investigation. And then you also said that there were some of them that brought contraband inside the prison, but nothing happened to them. Is that true? Wi. Yes. So why is it that some are being investigated and some are not being investigated? Pa konnen. I do not know. Dan kad selebrasyon 50 an lendepandans, biro mer lavil ansanm avek Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, in organiz dezyenm aktivite plant pye dibwa. Sa in fer kot Outdoor Gym Perseverance 2 bomaten. Bonnet Carré ek Kalisti Pape i form parti sa 29 plant ki'n ganny plante. Se en group zofisye Lafors Defans, travayer labank ABSA ek lorganizasyon lasirans SACOS ki'n ed LWMA ek biro mer lavil plant sa bann pye dibwa. Mer lavil Victoria, Josie Michaud-Payet, in fer resorti ki zot plan i pou organiz ankor bann aktivite plant pye dibwa pandan lannen, e Landscape Manager Cliff Alisop i eksplik rezon zot in swazir sa bann kalite plant. Ozordi nou annan diferan group dimoun ki'n zwenn nou depi semenn pase tou dayer, group dimoun ki'n zwenn ansanm, ki partaz menm vizyon, ki annan menm langazman ver proteksyon nou lanvironnman. Se mon ti a kontan remersi bann group kominote ki'n vin zwenn nou, lekip Seychelles Defence Forces, SACOS, ABSA Bank, e gran remersiman pour nou lekip LWMA ki'n met sa proze ansanm. E osi nou annan Departman Lagrikiltir ki'n provide en pe plant osi pour sa legzersis. Vi ki nou pe remarke ki deplizanpli nou'n fer de, nou ti'n plan zis en aktivite, me nou pe ganny bann lorganizasyon ki pe call, ki ti a kontan partisipe. E i paret mwan ki sa legzersis pou kontinyen atraver lannen. So, alor mon welcome tou bann dimoun ki dan lakominote, dimoun dan biznes ki ti a kontan zwenn nou e pour partisip dan sa legzersis langazman ver proteksyon nou lanvironnman. Servi bann plan lakot ki adapte avek salen, akoz si nou pe met bann lezot plan, zot pou ganny brile avek salen. Bon, sa lokasyon ki la i en landrwa ki ganny maintain par LWMA dan bann kontra. So nou'n vwar ki i mank en pe plan la. Akoz la i annan en gym, i mank en pti pe lonbraz, i mank en pti pe lafreser. So nou'n swazir sa landrwa ki la pour nou amelyor sa lanvironnman, pour sa bann dimoun i fer legzersis. Bon, lannen pour sa bann plan grandi, i depan ki bann kondisyon klima ki nou gannyen a lavenir. Me selman LWMA nou pou kontinyen pase pour aroze, si bann plan i mor pour nou ranplase. Savedir nou pou annan kontinyen mentenans sa bann plan dan sa landrwa dilon lannen. Mersi pour vin swiv. Donk, en pti moman, zot a kapab swiv nouvel spor avek Henrico. Pas en sware agreab. Bonswar.